Ытык Таатта былыргы да, быйылгы да күннэрэ-дьыллара баай ис хоһоонноохтор, дириҥ өйдөбүллээхтэр. Тохтоон, болҕойон, кэм-кэрдии ханнык да түһүмэҕин анааран ыллахха, олох хайа да хайысхатын ырыҥалаан көрдөххө, өссө да ситэ-хото кэпсэнэ илик сырдык ааттарбыт, сорох ардыгар умнулла да быһыытыйбыт дьоһуннаах дьоннорбут үгүстэр. Холобур, Тааттаттан төрүттээх саха бастакы быраастар кимнээхтэрий диэн туоһулаһар буоллахха, Сиэчэнэп, Склифосовскай, Павлов курдук медицина аҕалаатар аҕаларыгар үөрэнэн, 1898 сыллаахха Москватааҕы университеты бүтэрбит, бүтүн олоҕун, дьоҕурун, талаанын төрөөбүт төрүт дойдутугар анаабыт саха саарынын Прокопий Нестерович Сокольниковы саныыбыт. Кини 1917 сыллаахха баара-суоҕа 52 сааһыгар Орто дойдуттан арахсыар диэри Чурапчыга кииннээх Дьокуускай уокуругун төрдүс врачебнай учаастагын бырааһынан үлэлээбитэ. Урут хаһан да медицина өҥөтүнэн туһана илик, алааһынан бытанан олорор тыа сирин дьонугар-сэргэтигэр луохтуур быраас диэн тыын суолталаах идэ баарын аан бастаан итэҕэппитэ. Бастакы саха бырааһа нус-хас, сынньалаҥ олох диэн тугун билбэтэҕэ, өрүү ат арҕаһыгар ардаҕы-хаары аннынан Боотурускай, Байаҕантай улуустарынан, бэл уһук хотугу улуустарга тиийэ айанныыра. Хаалыылаах хараҥа омугун эрэйин чэпчэтэр, кыһалҕатын кыччатар туһугар үрдүкү салалтаҕа үгүһү туруорсара, элбэҕи ситиһэрэ. Дэлэҕэ даҕаны оччолорго инородецтан атыннык ааттаммат кыра омук чулуу уола ыраахтааҕы ыйааҕынан иккитэ уордьан ылар чиэстэннэҕэ. Ураты чаҕылхай киһи нуучча норуотун улуу суруйааччытын Лев Толстойу, аатырбыт учуонай Тян Шанскайы кытта эн-мин дэһэн доҕордоспута, истинник билсибитэ бэйэтэ туспа номох, кэрэ кэпсээн буоллаҕа. Билэрин курдук, саха идэтийбит маныгы быраастартан биирдэстэрэ Прокопий Нестерович Сокольников үһүс дьохсоон нэһилиэгэр төрөөбүтэ, Нэлэгэрдин алааска. Онон биһи сүрэхпитигэр олус чугас Прокопий Нестерович. Онон онтон бу Чөркөөх музейын тэрийиитигэр суруна молооҥо алгыс кэриэтэ биир манныгы экспонатынан киирбит биһиги бу сүдү киһибитигэр сыһыаннаах хаацкалаахпыт. Бу хаацканы Ираида Клеорина учуонай бэлэхтээбитэ. Чөркөөх музейын тэрилиитигэр үтүө алгыһы кытары таһаралаах үлэни баҕаран туран. Бу хаацкаҕа дьиктитэ диэн буолар. Лев Николаевич Толстой бэйэтэ этилиитинэн тутан Ясная Полянаҕа бу биһиги биир дойдулаахпытыгар Чөркөөххө төрөөбүт киһиэхэ бэлэхтээһинэ буолар. Прокопий бу улуу суруйааччылыын доҕордоһуулара духоборда дьыалартан саҕаламмыта. Духобордар бу таҥараҕа биһиги өй-санаа өттүнэн хулуспалыыбыт диэннэр биһиги сиэртибэ биэрэн буолбакка диэн уонна биһиги бу армияҕа хулууспаҕа ыҥырылартан аккаастанабыт диэн эппиттэрин түмүгэр ити духобордар диэн бэйэтэ туспа бөлөх тэриллибитэ. Бу маннык бэйэлэрэ эмиэ туспа өйдөөх-санаалаах дьоннору саха эригэр ыыппыттара ол ыыталларыгар дьэ бу туруорсар буоллаҕа дии уонна биллэн туран кини үөрэтэн көрөр оччолорго биһиэхэ өйдөөбөх сылнайдар олороллор ол сылнайдар нөҥүө билэн бу билигин саҥа үөрэҕин бүтэрээри сылдьар Прокопий диэн киһи баар эбит студент баар эбит диэн ыҥырбытыгар кэлэн көрсөллөр онон кинилэр ол көрсөн дьэ онно олох дьоллонор буоллаҕа дии бу Лев Николаевич Толстойдуун диэн көрсөр эбиппин бу билигин аҕыйах мүнүүтэнэн көрсөбүн диэн киирэн кэпсэтэн Биллэн турар аккаастаабат улахан киһи көрдөһүүтүн уонна дьэ кырдьык кини итэҕэлин толорон бу үлүгэрдээх элбэх дьону арааһынай таайан сырыытына барытыгар олордон туруоран ыыртынарбакка улаханы чэппэккэ хакайрыр аҕалбыт үтүөтүгэр кэлин кини иккистээн көрсүһэллэр Ясная Полянаҕа Ол Ясная Полянаҕа өссө онно халандаарыгар бэлиэтээбит эбит бу кэлэн барда диэн. Онон туран дьэ ол көстүүлэригэр бу хаацкатын бэлэхтээбит. Оны биллэн туран хаацка үрдээн эргэрэн, саһаран, чарааһан хаалбытын бу Клеорина маннык клейдээн бу суругун үтүгүннэрэн хайыр. Онон булан бу Владимир Пинигин бэйэтин үлэтигэр бу хаацкаттан таһааран бу кинигэ аатын эмиэ бу хаацка оһоруллубут тыллары киллэрэр буоллаҕа дии. Любящий вас Лев Толстой диэн ити суруга бичигинтэн тахсар диэн этэбин. Онон бу киһиэхэ сыһыаннаах биһиэхэ эмиэ дьикти түгэн буолан турар музей историятыгар. Ол курдук маныгы хартыыналар, маныгы экспонаттар киирэр кэмнэригэр Дмитрий Николаевич соруна моллоон атын киһи эбитэ булар араһа атын киһи кыалла суох эбитэ булу Москваҕа тиийэн Толстой музейыттан бу Прокопий Нестерович бэйэтин кэмигэр Россия составыгар киирии үбүлүөйүн сибээстээн депутацияны делегацияны халайан илдьэ барыытыгар биир дойдулааҕар Сипсен бытыйга уруйдаппыт хартыынатын төттөрү 65 сыл буоламан аҕалар. Онон дьэ көрөөччүлэр этэргэ дылы бу олохтоохтор бэйэлэрин ампаардарыттан, бэйэлэрин дьиэлэртэн бэлэхтээбит малларын сэргэ бу Москваттан кэлбит экспонат киэргэтэр оччотооҕу кэмҥэ уонна үрдээх улахан тугу биэрэр бэйэтин кэмигэр үрдээх улахан бу диҥ ис хоһоонноох музей тэрилиитин окулаат түһэрэр диэн бэйэм ыналыыбын. Онон биһиги бу хаацкабаанын олус киэн туттабыт, дьоҥҥо эһэргэ көрдөрөбүт. Онон бу хаацканы бэйэтин кэми Лев Толстой туппуп тарыйбыт буоллаҕына Соруна Моллоонно Людмила Николаевна музей маныгы директора бары олох көмүс курдук харыстаан кэлбиттэрэ, онон биһиги бу үйэлэргэ хаалар. Былыргы быраас барахсан тус олоҕо сүрдээх ыарахан, кутурҕаннаах буолбута. Икки кэргэнэ олус хомолтолоохтук, соһумардык өлбүттэрэ, оттон көмүс чыычаахтара киһи-хара буолар дьолломмотохторо. Ол да буоллар Прокопий Сокольников быраас идэтин баһылаан, дьонун, норуотун туһугар бүтүн олоҕун толук уурбут уһулуччулаах холобура саха ыччаттарыгар аанньал аартыгын арыйбыта, соргулаах суолу тэлбитэ. Прокопий Нестеровиһы тилэх баттаһа эдэркээн Дмитрий Филиппов 1895 сыллаахха Томскайдааҕы университет медицинскэй факультетыгар үөрэнэ киирбитэ. Дмитрий Иванович эмчит буолан төрөөбүт дойдутугар эргиллэн, туох баар күүһүн-күдэҕин ууран туран үлэлиэх баҕалааҕа. Кини андаҕайар ис хоһоонноох суруктара эдэрдии күүрээннээхтэр, дохсун иэйиилээхтэр. Хомойуох иһин, сахаҕа иккис Сокольниковка тэҥнэһиэх хаарыаннаах киһибит иккис курсу бүтэрбит сылыгар сэллик ыарыыттан өлбүтэ. Сокольников кэнниттэн Москва куоракка үөрэнэн быраас дипломун ылбыт иккис киһиннэн Игидэйтэн төрүттээх Михаил Степанович Григорьев Сэргээнэй уола буолбута. Кини 1920 сыллаахха медтехникуму бүтэрээт, гражданскай сэриигэ биэлсэринэн, эмиэ да сэрииһитинэн аатырбыт Куотур сэтэрээтигэр сылдьыбыта. Онно уһулуччу үтүөлэрин иһин 1923 сыллаахха дойду тэбэр сүрэҕэр иккис медицинскэй институкка киирэр үрдүк чиэскэ тиксибитэ. Манна үөрэнэр сылларыгар Дьылҕа Хаан Михаил Степановичка саха омук саргылаах ойдоохторун кытта ыкса алтыһар, чугастык доҕордоһор умнуллубат түгэннэрэ тосхойбута. Ол курдук эдэр эмчит убайдаатар убайын, биир дойдулааҕын Өксөкүлээх Өлөксөйү тиһэх күннэригэр ыарыылаабыта, көмүс уҥуоҕун көтөхсүбүтэ. Онтон гражданскай сэрии геройугар Бартыһаан Дьөгүөрэпкэ тылбаасчытынан сылдьыбыта биллэр. Бастаан Бүгүрү тоҕо сылдьан иккитэ тылбаасчы буола сылдьыбыт. Отуой өйдөөн тириэнэ бааты кэпсиир. Ол сылдьан биирдэ аны туох маҥаҥа айдыбыттар. Хаһайыстыбаннай маҕаҥҥа. Докус ол Москва арааты гуу миҥин таһынан муҥуа. Ырааҕы олоххо маҕаҥ баар онтон туора илии курдук ыллаҕа ута оҕо диир. Ол ама бурдук туохха кумааҕы ууламмыты тутан мадьар биирдэн аарытта диир. Онто эттэ дьэ бачча көстүбүччэ туох туохха хаамай үчүгэй омук дьоно сылдьар ресторан баар дии милин туруйа этэр быһыылаах. Онно киирбиттэр. Ол киирбиттэрэ доҕор дьон боҕолоро эрэ. Ээ манна дьон боҕо бит бэйэ анта барыахха дии улахан аһыйыкыла турар бурдук. Былыр иэкэлэ улахан иэкэлэ үрдээх хэдэх буолар үһү. Онно далбаатына тиэн ол иэкэлэнэн дьаппыттара дьэ тыл уус буолбат. Били тимиринэн тохсон ааспыт. Дайбаатына он били иэкэлэ диэбэт анта кураанах буоллаа диир. Айдаан боҕо буолна милиция буола кэллэ. Якут представитель кэлэн представительство кэлэн онон хаччытын төлөөн түөрт мэһэ төлөөбүттэр диир. Былыргы түөрт мэһэ улахан аччыгы. Ити үһүс бэйэ сылларга. Онон Онон ону партизан эбит диэн, онон уйгуталаабыттар. Өссө хаайа биэхтэрэ эбиттэр үһү. Ону кыыһырыр, бу айылы онну манна кэлини мэнэ уураннар диир үһү. Биирдэ Бырыһыылапка сылдьыбыттар, икки сырыытыгар быһылаа. Ээ, Бырыһыылап эргэтэ торботуттан биэриэ дуо диэбитэ. Эргэ таҥаһыттан. Таҥаһа дьаабы буолбаат. Ол кыһыл площадка этэрбэһин устан макыбына маан атаҕа ньаайдыр. Ардах түстэҕинэ. Баттаһан дьүгүрэ. Баттаһан дьүгүрэ. Тыа киһитэ буоллаат. Ол ону туохтаабыт көннөрөммүн эргэ урба диэтэҕинэ өрө бэппуоссу байанай таҥаһы көрдүүр. Онну баар буоллаҕына баһаалыста биэриэ этэ дуо диэн ыйытар диир. Дьону эҕэ-дэҕэ буола охсубут үһү. Туору кунуопканы баттаабыт үһү, ону биир киһи кэлбитэ ботугураабыт үһү. Арыймиэрин иҥин көрбүт отуру-отуру көрөт диир. Дьөгүөрэп тики. Ону таххарыгар биир паара үчүгэй баҕайы байанан таҥас хоро бэргэһэ уонна яалабай аппыкы диир. Ол ону тутан баран дьэ үөр туох да наһаа үөрдэ, тугу да ылбыттаары ордук үөрдэ дьэ хатааҥа таҥастанар буоллум. Кыыл полосатынан барар истэхтинэ икки устудьуон көрсө түспүт халар үһү. Дьөгүөрүбү билии боо буолар, тоо, Гаврил Васильевич тебе хаһан кэллин иҥин диэбиттэр. Биир уол бачыҥката бу да атаайдыр. Ону билиити көрбүт быһыылаах, ээ, бу оҕо эрэйдээх. Били ыраах эргэ кэлэммин, кырдьаҕас киһи ол хаппыкалына диир эһэйдиэмнэ, мэ ноҕа диэн туттаран эбистэ диир. Онну борустай киһи диэн дети үрдэ бэйэ кэпсиир этэ. Дьөгүөрэп туһунан. Наһаа үтүө дууһалаах, наһаа аҕас даҕанымтыа киһи эбит этэ диэн. Көрдөххө да киһи киһини ийэ хоту дьүһүннээх дии. Сирэй бодо тыл-өс диэн кэпсиир этэ. Михаил Степанович 1930-31 сылларга Саха Автономия Республикатын доруобуйа харыстабылын сирэй наркомунан, онтон Таатта, Уус Алдан, Горнай, Садын, билиҥҥи Томпо улуустарыгар бастакы райздрав сэбиэдиссэйинэн соҕотох бырааһынан үлэлээн, тыа сиригэр доруобуйа харыстабыла сайдыытыгар дьоһуннаах кылаатын киллэрбитэ. Кини төрөөбүт-үөскээбит Тааттатыгар оройуон киин балыыһатын төрүттээбит, бастакы балыыһа комплексын туттарбыт муҥура суох үтүөлээх. Михаил Степанович бу орто дойдуга доҕор сылаас сыһыаныгар бигэнэр, оҕо-уруу көтөҕөр үрдүк дьолу билбэтэҕэ. Кини түбүктээх олоҕо айан эрэ аргыстаах, үлэ эрэ доҕуһуоллаах буолбута. Бастакы быраастар тэлбис суолларын батыһан, Сиэллээх нэһилиэгин ыччата Петр Егорович Кулаковскай 1939 сыллаахха эмиэ Москва куоракка үөрэнэн быраас идэтин ылбыта. Петр Егорович уһун сылларга доруобуйа харыстабылын наркомун солбуйааччынан үлэлээбитэ. 1904-56 сылларга доруобуйа харыстабылыгар тахсыбыт улахан хамсааһыннарга кини тэрийэр дьоҕура, салайар талаана улахан оруоллааҕа. Петр Егорович 1962 сыллаахха Таатта ыччаттарыттан маҥнайгыннан Саха СССР үтүөлээх бырааһын үрдүк аатын сүкпүтэ. Та мин Петр Егоровы олох эдэр сылдьан көрбүтүм. Тиэдэн хэттэ дуу аҕыстуу тоҕустуу тыһылын өссө үчүгэйдик өйдөөбөппүн. Онно кини министерство здоровья кылаас министерствотыгар холбуйааччы эбит этэ. Онно мин түһэр этим кинилэргэ иккитэ хаста түһэ сылдьыбытым. Кини балта Анна Ивановна диэн табаарыстаах этим. Онно диэн дьонну хонор этибит. Ону кэргэнэ уже өлбүт, бастакы кэргэнэ өлбүт бирээмэтэ этэ, түөрт оҕолоох этэ. Ону дьиэ көрөөччүлээх этэ, бу Таатта чүөчэтэ. Мария Буласьевна Петрюнькина диэн. Ол дьэти оҕолор атахтарыгар туруорбута. Петр үрдээх оччотооҕу сэрии кэнниттэн дьэ бары даҕаны хассы даҕыстын үлэлиилэр эбит быһыылаах этэ. Эттээх аарга үлэтигэр барар этэ биһи тура да иликпитинэ. Онон ынныктаатахха вот эрдэ эрдэ бараллар эбит үлэлэригэр. Аппа уҥуор Чекалов уулуссатын түөрт номера быһыылаах этэ. Онно олорбут үчүгэй баҕайы мас дьиэтэ түөрт квартиралаах быһыылаах этэ, ону врачтар игин бааллар эбит этэ. Тус-туһунан ааннаахтар. Аны биирдэ биһиэхэ олорон оҕуру үөрэммитин кэпсээтэ Ланя биһиэхэ. Москва дьөр-дьөр айаннаан тиийбиппит диир, институкка киирбит киирбитим диир. Онно мин хара хаара этэрбэстээх этим диир. Онтуобун дьэ уопсайга киирэн бараммын, ол этэрбэспин дьэ унньускатын хуулаан, кээнчэлээн, кэтэн баран быатын баайыахпар дылы бииргэ үөрэммит уолаттарым буотун сирдэрин оттолообут буолаллар, хаппыкыны бачыыҥканы көтөр оҕолор диэн кэпсээбитин хата биһи да бүкүлэн биэрбиппит Даша тугу да кэпсээбэтэ. Ордук үчүгэй киһи этэ бэйэтэ. Өйө санаата вообще үчүгэй умнаҕас наҕыл баҕайы оҕолоро бары эмиэ оннуктара. Биир да ытыаҕа оһуох. Аҕаларым бары баппыттар, бары ийэлэрин да ийэлэрин көрбөтөм баар буолуо. Дьүһүннэрэ уопсайынан аҕалара этэ бары. Хара бараан киэҥ харахтаах оҕолор этэ кыргыттар даҕаны уолаттар даҕаны. Ол дьиэ көрөөччүтэ ото оччотооҕу сэрии кэннинээҕи куорат интеллигенцията барыта үлэлиир дьоннор дьиэ көрөөччүлээхтэр эбит. Оҕо дьиэ детсад суох дииллэрин детсад тиийбэт буолан бары оннуктар. Ону ол иккистээн кэргэн ылан баран мин ол кэргэн ылбыт сураан истэммэр олох да сылдьыбатаҕым. Ону ол аанньам даҕаны атын кэлэн баран онно-манна үлэлээн, ону ол аймахтарбын булан аймахтарбар түһэр этим. Онно ол Дуомара кэргэн ылан баран доморазводницатын бэйэтэ үлэ көрдөөн булан, биир хостоох квартира булан үлэҕэ строй гыммыт этэ. Ону тетята такка сылдьыбыта, манна биһиэхэ тааттаабын эдьиийбин билэр этэ. Кэлэн биһиэхэ биир хоммут онно кэпсээбитэ. Үтүө киһи диэн үтүө киһи дьиэбин уоппун, үлэбин хамнаспын Петя Егорович бардын тэрийбитэ билин хотун курдукпун диир этэ. Онно ЯУа техпарка вешалка таҥас ыйааччынан ол тетятын устроигым этэ. Онотон оҕолоругар киһи да, конечно, эрэ кини бар, күнүн хуох болар. Онон оҕолор отоол ийэн нуар дома работница ийэгин сылдьыбыттар уонна маамаларын эдьиийэ баар этэ Мария эй Евдокия Петровна Слепцова диэн улахан өҥөлөөх улахан кыһы кыны үөрэттэрбитэ оҕурубаат көспүттэрин илдьэ хаалан югуну бүтэттэрбит этэ. Ол кус билигин куоракка баар үһү наука кандидата. Бу бэҕэһээ киһи итыласпыппын үлэлии ягуга диэбиттэрэ. Уонна кыра уола Гошата бар эбит. Гошатымын хастаһыллаахта улица лес көрөн аарбытым уже баттаҕа маҥхайан эрэ этэр, хаамай кыра оҕолор этэ. Ол билигин үлэлиир, миэхэ бэҕэһээ дьиэтин телефонун биэрбиттэрэ, дьиэтэ тыгантырга бар эбит. Квартиратын номерин билбэт буолан эппэтэхтэрэ. Вот. Петр Егорович Эллэй дьылҕатыгар ураты суолталаах дииллэр, ол туһунан тугу кэпсиэҥ этэй? Эллэй ити туохха сэриигэ эмиэ аатырбыт күөллэригэр Ильмеҥҥэ киирэригэр онно сразу бастакы күнүгэр төбөтүгэр араанньы буол контузиялаан өлө ыспыттын хайдах таххан кэлбитэ буолла кэлэн дьэ дойдутугар атаарбыҥҥыттан Осетрова кэлбитин билэннэр правительстволар переговоры ыыппыттар эллэй аҕал диэн онно дьэ барбыт барбыта дьаһалдаатар бөҕөлөр просто элбэхтэр Осетрова хааттара сытар дьон то эллэйэн аҕалбыт ону кытта мен биир эмэ киһини аҕалбыта буолуо хоҕотох чороччу тутан кэлбэтээ буолуо онтон дьэ ол сигнал ыланнар аны переговоры ол Осетроваттан халдааттара араанньы буолан иһэр халдааттары тастаран элбэх киһини уотун хайын суол хааскы суол альяна да тастарбыт сурахтаа улахан ыарыһахтарын уонна аҕалан балыаҕа уктаран эмтэтэн туохту түмэннээх киһиэхэ көмөнү оҥорбут диэннэр мин онно дьон кэпсээнин истэр этим уонна ол чүөчэлэри кэпсиир этэ кинилэргэ үлэлээбит оттон оҕо көрөөччүлэр оннук кэлэр бүтэн барбыта диэн ороор суох буолар диэн Ото биһи эдэр эрдэхпитинэ араастаан ыалдьар дьон бу дойдубута да баар буолар. Ким хараҕа ыалдьар, ким онтугата маттыата ыалдьар. Онор арездрап болор ээ хуоннаатар эрэ сигнал биэрдэр эрэ биэдэгөрөс як диэн кыра үс киһи олорор самолетун ыытан ол аадырыстаммыт киһитин эбэһээтинэй диэн балыаҕа уктаран эмтэнэн бары үтүөрэн таххаллар этэ. Чэ мин ону үс эрэ случай билэбин уонна ата элбэх диэннэр. Уонна бу таас балыыһа иннинээҕи тутуллубут 75 миэстэлээх типовой балыыһаны Дьон барыта республика да билэр, отто бу Петя Егорович кини заботата диэннэр. Уонна туохтан аха ити балыга тутуллуута эрэ буолбатаҕа инвентарын булуута, бу таҥастарын хаптарын булуута туохтан аха үлэлээҕэ эбит. Онно эмиэ хантан вообще небертэн хантан буотун ыраах эттэн тиэйэн аҕаларыларын эмиэ кини организуйтаан бу түргэнник киирдэ диэн кэпсииллэр этэ. Ити балыга бастаан аһылыннаҕына военный хирург Брызгалов Брызгаев кэлэн хирурдаабыта Дмитрий Титович. Онно ынырык бэрээдэктээх киһи этэ. Кини бэрээдэгэ ыраахтан иһиллэр холобур коридор түгэҕиттэн иһэр буоллаатаҕын тыа тыыр ону хайа баҕарар үлэһит да хайа баҕарар ыарыһах даҕаны сразу кини иһэрдэн бары оннуларын булаллар этэ. Уонна ити балыга бастаан тутулунабытын бурдук туохха да куойкааһытан уһуктан баран ханна сытаргын билбэккин барыта таас дьиэ курдук маммаҕан мап-маҕан тумбочка мап-маҕан кырабааттар буолаллар этэ уонна иһигэр туалеттаах баанналаах эн балыыһа киирэр буоллаххына эбэһээтин онно дьохуугэн тараан бараннар киллэрэллэр оннук ыраастык туталлар этэ уонна үлэһиттэр да наһаа үчүгэйдик уже бэрээдэккэ үөрэммит бэйэлэрэ киһини эрэтэ сылдьар буолаллар санитаркатыттан тиийэ. Тааттаттан тахсыбыт биир бастакы быраас, бөдөҥ салайааччы олоҕун тиһэх сылларыгар тоҕо эрэ кый ыраах олохсуйарга күһэллибитэ. Оттон бэйэтэ умнулла быһыытыйбыта. Ол эрээри чаҕылхай киһи туора дойдуга киэҥ сиргэ да тиийэн симэлийэн хаалбатаҕа. 1969 сыллаахха орто дойдуттан арахсыар диэри Алма-Атаҕа Казахстан Союзун Өрөспүүбүлүкэтин Доруобуйаҕа харыстабыл министиэристибэтин лечебнай отделын салайааччытынан үрдүк таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Улахан омукка ытыктатар, ылыннарар салайааччы буолбута. Билигин Петр Егорович оҕолоро, сиэннэрэ Дьокуускайга, Алма-Атаҕа олороллор, кини дьоһуннаах олоҕун, сырдык аатын үрдүктүк туталлар. Дьэ, бу курдук Таатта талааннаах уолаттара, саха бастакы көлүөнэ быраастара талан ылбыт уустук идэлэригэр муҥутуур бэриниилээхтик үлэлээбит-хамсаабыт, төрөөбүт төрүт дойдуларыгар эрэ буолбакка, бүтүн Саха сиригэр доруобуйа харыстабылын олугун уурсубут, акылаатын түһэрсибит эбиттэр. Кинилэр номоххо киирбит дьоһуннаах олохторо өссө да үөрэтиллиэ, дорҕоонноох ааттара үйэтитиллиэ диэн эрэнэбит.